Аибашьра раԥхьатәи амш инаркны Гәдоуҭа ақалақь аҟны акәын Аԥсны анаҩстәи алахьынҵа аӡбараҿы аполитикатәи, аекономикатәи, арратәи зҵаарақәа рхырхарҭақәа амҩақәҵара ахьроуаз. Усҟан 25 шықәса уажәаԥхьа иахьатәи амш азы аӡәгьы игәра имгозар ҟаларын аиааира абасҟак ихарахоит ҳәа. Уи иаҭаххеит 412 мшы, иахҭынҵатәхеит шәҩыла Аԥсны ахьчаҩцәа рыԥсҭазаарақәа. Ирацәаҩуп иаразнак еилызкааз бџьарла иаҳзааз, бџьарла ҳаԥсадгьыл иқәцара шаҭахыз. Шьыжьнаҵы Гәдоуҭа ақалақь иалыҩуан аибашьра иадҳәалаз алахьеиқәратә мелодиақәа. Ақалақь агәҭа игылоу абаҟа ашҟа иааиуаз ауаа рхыԥхьаӡараҿы иҟан, ҳәарада, аибашьра аветеранцәагьы. Амза 14 рзын ишаасаҳазҵәҟьа аԥсшьарҭа ҭыԥ Гәдоуҭа алашараҿы, ақалақь санаала, зегьы алашараҿоуп иахеизо анырҳәа, снеин сыуаажәлар снырулагылт. Нас сара смедеиҳәшьоуп, сыхкәыла, иаразнакала изыӡбеит, Ешыра сахьиз қыҭа акәын, Ешырахь уахь сдәықәлеит. Убри аҽны Аҟәа ҳспортсменка аекзаменқәа иҭиуан, Митиа Багателиа ҳәа даан адунеи аԥсахьа дрыцҳа, убри иаргьы саргьы ҳаицын. Аинститут ҳанаадәылҵ, ус ҳҳәеит, аҽны Верховный Совет аҿы аиԥылара рыман, асессиа ҟалараны иҟан, убрахь ҳаиццоит ҳәа аниасҳәа, уаала иҳәан, ҳнеит драмтеатр аԥхьа ҳанаангыла. Сара апарк ааиҵәаны сахьнеиз, Верховный Совет аҿы машьына заҵәык гылан идааӡан. Амшын аҟәара аганахьала ҳаҷкәынцәа акамуфляжқәа ршәҵаны, солдаҭцәа еибарҩуа, еилагьежьуа игылоуп. Сыҩны дара рҿы снеин, иҟалеи шәыхьи ҳәа анысҳәа. Убас ауп ирҳәо, аибашьра иалагеит. Аибашьра август 14 рзы асааҭ 12 рзы еиԥш инаҳалҩ, аибашьра иалагеит ҳәа, ҳазегьы ҳаҩны ҳааит, администрациа аҿы ауааизара иаҿын. Иулиа Чхебелиа саҳәшьа гәакьа, ларгьы саргьы раԥхьатәи амшқәа инадыркны акәӡам, хәыҷык анҵы, аибашьцәа ахәцәа ҳрыцхраауан абольницаҿы, убри аамышьҭахь ҳаҩыџьагьы ҳаӡбеит аибашьра ҳцап ҳәа. Араион анапхгара, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵон ақалақь агәҭа игылоу иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан. Иага аамҭа царгьы, ажәлар ргәалашәараҿы иаанхоит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рыхьӡқәа. Урҭ роуп изыбзоуроу иахьа иҳамоу ахьыԥшымреи азхаҵареи. Абри атәы рҳәон амитинг аҟны иқәгылоз. Аԥсны иаҵагылаз ахәыҷы днадкыланы аду иҿынӡа аӡәк еиԥш еидгыланы, Қырҭтәылантәи агрессиа иаауаз иаҿагылеит. Убри аҟнытәоуп аԥыжәарагьы изаага Аԥсны ҳа изаҳтәыз, Анцәа изҳаиҭаз еиԥш ҳа ҳзаанхаз, ҳаҷкәынцәа рыцҳақәа зхы ақәызҵаз, зыԥсы иамеигӡакәаны убарҭ иаҳзаанрыжьыз ҳаԥсынра пату ақәҳҵо Анцәа иӡаат. Сара сашьцәа зхы ақәызҵаз аԥсадгьыл, уи ируалԥшьоуп ҳәа исыԥхьаӡон есымша. Иахьа аиааира игоу рҩызцәа зхагылоу, знапы алаку абзиарақәа, алшара дуқәа, ачҳара дуқәа роуа Анцәа иҟаиҵааит. Иахьатәи амш ауп аԥсуа нхаҩы иҽага шьҭыхны дандәықәлаз, имагана иҽбыга шьҭыхны қәԥара данцоз. Абри амш аԥсуа изыҳәан хашҭра ақәӡам, избанда ари амш иаҩызахеит раԥхьатәи Аџьынџьтәыла еибашьра ианалагаз амш. Ари амш шәаарҵәыран. Ҳреспублика зегьы ыҟны еиԥш, Гәдоуҭа араион ауаажәларрагьы иахьа шьыбжьон минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.